Ei usu ma seda, et tissidemed ei ole käinud. Ma sain sellest kohe aru sellepärast, et te olite nii vaikselt, kui ma tere tegin. Meie teatris, meie etendusel, võib ka rääkida, aga rääkida tuleb viisata. Kui üks räägib, teised kuulavad, aga samas enamus, kes soovivad, saavad võib-olla isegi kaasa rääkida. Selline etendus. Nõndaks, kes teab, mis on meie etenduse pealkiri? Kuldkalakese muinasjutt. Ja kes teab, mis on meie teatri nimi? Probleemi teatud! Ma pärast räägin sinu pera, mis on õpetatud, et impuls tuli. Aga ei ole see õige vastus. Meie tähega. Banaanikala. Banaanikala teatud. Ja kas teie teate, nüüd tuleb juba päris kirjandustund? No selline, mis Rait Avestik meil on, et kaada Rait on meie etendust ka näinud ja tema ütles, et liiga palju küsin küsimusi. Aga mis siis? Sest et tegelikult palju seda asju me ei tea, on hea teada saada. Öelge mulle palun, kes võis olla selle etenduse, selle muinasjutu autor? Kuulen, kuulen.